Un felis mainta bendishoná ta bai pa abo nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Pan Papia Bèrdat ku boso serbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe dieseis di mart 2022. Nos tópiko di awe ta, Sa dikon i unda bo ta bayendo? Sí, bo a sombra no. Hopi bia nos ke sa nos sa dikon, nos sa dikon, pero nos no sa unda nos ta bayendo. Pasobra e dikon ku bo tin e kos awor bo tin ku sa unda bo ta bai kuné. Ta importante no pa bo sa Dikon bo tin e koi i awor unda mi ta bayendo? Pasobra ta tin un deseo sa dikon, anto bo no sa unda bo ta bayendo, bo ta keda pará un kaminda, bo ta keda mes kaminda. Pasobra bo mester sa unda bo ta bayendo. Mi ta kohe un ehèmpel masha simpel. Hopi hende sa dikon nan ta bai Hulanda, pero ora nan yega Hulanda, nan no sa unda nan ta bayendo. Pasobra nan no sa mes unda nan a yega, ke men nan no sa unda nan ta bayendo. Anto ora ku bo yega, Bo tin ku bai deal ku e parti imigrashon. E imigrante ku bo ta bira riba e pais. Anto ku nunka di bo bida bo por kambi'el den e kultura ku tin aya na Hulanda. No, bo no por kambi'é. Pasobra nan kultura lo keda kòrda bo pa semper di historia pa historia ku bo ta un imigrante den nan lugá. E tortura ku nan ta laga bo pasa ei, bo bèrdat ku nan ta keda bisa bo den bo kara, anto bo tin ku bai bringa ku e transakshon, e trakshon E kambio ku bo tin ku kambia pa komplasé nan pa bo por fit in. Sí, pasobra nan no ta fit in pa bo. Abo tin ku fit in pa nan. Anto einanan Bo lo no sa nunka unda bo ta bai pasobra ta nan lo manehá abo. Nan lo kontrolá abo ki bo ta hasi, ki bo ta laga di hasi. Anto esei ta un kos ku hopi hende no ta komprondé, hopi bia ku nan sa dikon pero nan no sa unda nan ta bayendo. Pasobra e parti imigrashon ku bo ta bini komo un imigrante, bo tin ku bay keda lucha kuné. Anto tin bia nos ta papia di sinku aña, dos aña, tres aña, kuater aña. Tin hende bintisinku, trinta aña, ainda sierto partinan ku bo no a biba òf ku bo no ta dje pais, nan lo keda kòrda bo ku bo ta un imigrante. Por ta abo ke bira bisa, no, mi tin binti, mi tin kuarenta aña akinan. Pero ora ku bo bai un otro stat ku nan no konosé bo, bo ta un imigrante. Nan ta keda kòrda bo ku bo ta un antiano, bo ta un yu Kòrsou. Ke men di, ban stima nos pais, mi ta bolbe bisa, hopi dje konaino ku nos ta pasando aden, mundu a pasa aden. Hulanda tambe tabatin su tempu. Hopi dje lugarnan ta tin nan tempu kaminda nan tabata kai bou di otro nashon ku nan tamba sali bai riba nan mes. Pasobra nan sa unda nan ta bai no. Nan sa unda nan ta bai. Anto esei nos tin ku siña tin deseo sa dikon. Anto unda bo ta bai? Paso komo pueblo nos mester sa unda nos ta bai. Sí no, ta hopi importante no. Paso ora ku bo sa unda bo ta bai, bo por biba, bo por deal ku tur e kosnan ku ta bini bo dilanti. Anto bo ta bai ripará ku kaminda bo ta Semper bo ta mas mihó ku e otro nivelnan. Pero kada kaminda Bo tin ku kambia, bo tin ku fit in. Anto p'esei mi ta bai bèk, mi ta bisa mi mes, esei ta e triki di bida. Sí, esei ta e triki di bida. Wak komo ta kue un palu sak'é fo'i un tera kinanan, bai plant'é otro kaminda, e ta muri, e ta muri, bo ta mira kon e ta kibra, e ta wòrdu torturá, e ta kambia, despues e ta bai kustumbrá den e tera. E ta bai kustumbrá den e tera, e ta bolbe para duru, pasobra el a haña kambio dje tera. Pero bo no ta ripará ku tòg ora bin un mal tempu e ta kai promé. E ta kai promé, pasobra esei ta e triki di bida. E palu ta nase kaminda e tera ku ta adekuá p'e su desaroyo. E palu ta nase kaminda e tera a pone spesial p'e desaroyo. Pasobra hopi bia no, nos ta wak e palu ku ta krese, pero no ta e palu bo tin ku wak, bo tin ku wak e tera. E tera kaminda ku bo ke krese ei. Sí, un ta e palu, un ta e kos ku bo ke bira, un ta e dikon, e unda ku bo ta bai. E tera fértil ku ta pas ku bo. Pasobra einanan semper lo bo ta fuerte. Kaminda bo nase no semper lo bo ta fuerte. No ta eksistí un bientu fásil kaminda bo ta ei. Pasobra bo ta wòrdu lantá, kresé, di einan ta te ora ku e bientu bòlta e por bringa bo. Pasobra te asta bo forma di kurpa, bo forma dje palu ta bai e direkshon ku e bientu ta hiba bo. Bo ta lanta den dje. Sí, no, naturalesa. Wak, nada den mundu aki no ta kontrali di naturalesa. Nos tur ta forma parti dje naturalesa. Nos ke purba bringa e naturalesa, pero kere mi wak e naturalesa, wak desaroyo di hende. Bo por bai biba kua parti mundu ku bo ke. Bo por hasi kiko ku bo ke. Si bo no bin bek bo pais, bo ta keda afó, bo ta traha hopi sentro hende ta mira bo afó, pero semper lo bo ta bashí pasobra dikon? Kaminda bo ta nase, bo pia tin mas poder. Dikon mi ta bisa bo? E otro kamindanan afó bo mester tin plaka pa bo por survive. Pero riba bo pais, Dios ta sòru di promové kuminda pa bo kome tur dia. Tur dia lo bo por kome. Sea para, mata, bo ta sa unda tin palu di kome bo kome. Tera ta sòru di duna bo di kome. Kere mi, ora bo bai bo tin ku bai lucha, bo tin ku survive, bo tin ku struggle. Riba bo pais tambe bo ta struggle, pero bo sa unda bo por yega kome, bo sa unda bo ta yega bebe awa. Pasobra bo pais ta sòru pa bo. Bo bo no gobièrnu, e pais mes, e tera kaminda bo a nase ei, e ta sòru pa bo. E ta laga bo sinti bo bon. Anto, p'esei mi ta bolbe bisa no. E pais tin ku sòru pa su hendenan tambe ora bo drenta gobernashon, ta kowon un punta e ta bira. E ta bira un grupo chikí, na lugá ku tur hende kana den otro buska kon pa drecha, bo ta vota pa bo tin un grupo chikí ku por hasi e trabou pero na nòmber di nos tur, pa no tin aglomerashon di hende tur kaminda tur kaminda. Ta esei ta forma e gobièrnu. Enton e gobièrnu ora ei tin ku sòru di wak e nesesidatnan ku e movishonnan ku bo tin mester, e kambionan ku bo mester, e dikon i e pakiko. Oke? Sí, e dikon ei. Anto einanan bo ta bai sa unda bo ta bai, pakiko bo ta bai. Sí, no. Anto si nos komprondé movishonnan ei, mi ta kere nos ta bin paga mas tinu riba no wak solamente pasado ku a pasa. Bo mester sa kiko a pasa, sí, bèrdat. Pero bo mester ta mas konsiente di awor aki kiko tin i no entregá pasobra tin gana di entregá. No. Sa dikon? Pasobra si bo para ketu, bo ta mira, bo tin dos wowo, bo tin bo sinku sentidonan. Bo ta mira kiko falta tòg. Anto kon nos ta basié no? Si no, bo ta bai biba afó, bo ta bai den un kos ku abo no tin kontrol. Awor, si nos por bisa, ok, Kada hende wak pa nan mes. Anto aki tambe bo por wak pa bo mes to. Si e estranheronan por bini na bo pais komo inmigrante, nan ta hasi nan bes. Ora bo bai aya, bo ta hasiendo e mesun bes ku esun ku ta biniendo Kòrsou awor aki bin hasi su bes. Pasobra si e tabata bon, el a keda na su pais. Pues e ta bini aki nan bin struggle. Awor, bo tambe por opta pa bai, mi ta bolbe bisa bo, ta un triki di bida e ta. Pasobra mayoria ku traha Boshi sèn akinan bai unda ku nan ke nan bai, nan ta manda sèn nan pais traha kasnan grandi, konstruí kosnan grandi pasobra aya nan nan ta di bo. Ta p'esei e ta funshoná asina. Bo ta bai afó hasi kiko ku bo ke, pero bo no ta keda sin traha algu einan pasobra bo tin ku firma kaminda bo rombishi ta derai. Pero si bo lag'é pa bende loke ta di kos di bo ku otro hende, nunka bo por bai bèk kaminda bo rombis ta derá. Bo tin ku keda kabes djei a banda, anto keda komo inmigrante pa semper. Kuantu sèn ku bo por tin, nan lo bisa bo ken bo ta, di unda bo a bini. Pasobra e sistema i e kultura ta sòru di keda kòrda bo na unda bo a bini. Ta p'esei ta hopi importante pa nos bai siña afó, kapta tur kos ku bo por tin afó, apsorbé, siña, pasobra ora bo ta bai laga kaminda bo ta einan, bo mester sa ki bo ta bai hasi, e dikon bo ta bai Pa bo sa dikon kon ora bo bin bek ta ku kiko bo tin ku bini no. Ki armadura no. Anto hopi bia nos ta pensa, no, nos ta bai ayanan, anto keda ayanan. Ayanan bo ta keda hasi, bo ta keda forma parti di desaroyo dje pais ei. Siendo ku bo bin bek den e krisis, kaminda bo ta bin bek den e krisis, einan lo bo tin mas poder no. Paso ku bo bai meimei di esun ku tin sèn kaba, bo no tin poder. Bo por tin sèn, pero nunka lo bo tin mas ku nan. Pues kaminda bo bin bèk ei, einan lo bo tin un semper mas nòmber, mas kapital, mas sèn i mas forsa. Atrobe, laga esei, mi ta laga esei pa un pensamentu pa bosnan un biaha mas atrobe, kaminda nos ta pensa sa dikon i unda bo ta bai. Pasobra esei ta hopi importante. Un bia mas boso sirbidor Shalom Charlie Wilson ta dispidi di boso di otro programa.